Tapuji matuhata marede mahita. Hatani tuhata nagabe epistel di mingguta sadarion iman atar surat di Jesaya bidu 40 mamuka maisian ayat sada sahatu rodi ayat pitu tajahama marsikat soring siak kami mana parjolo dungi dia papitu honi rap mahita majaha songonom madidok disi alai yang gonueng songonod do hatani Jahoba si topaho ale Jakob jala si jadiho ale Israel unak koma biar ayahudo si luluhoko nunga pola hujo guarmu au napunasaho ai molo di bolus ho ai donganmu doao manang ditari pariho akka batang ai dang balgaho tung sura pe mardalan ho di bagasan api dang masokok na jaladang gor ho bahenon di dilani api ayahudo Jahoba de batam nabadiani Israel si paluaho nunga pola hulehon Misir bahen pardengkananmu kus dohot seba sikakmu di bahen na arga doho wida marmulia jala aho makaholongiho jadi hulehon jo masikatmu jala akka bangsom sikat ni tobdim unang homa biar ai dongammu doahu paro okuma pino parmu sian habis saran jala papungoku sian hasudutan dohononmu matu altara paulak doho tunasina unang tiopi togihon ma akka anakku sian nadao dohot akka buruku sian ujung ni tanoo rap mahita dia papituhoni ganuk jolma nau ma pangwarho jala nau hutopa bahen hasangapoku nau hujadihon rodi ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa amen tapuji tuhata marede mahita
tidakon maha porsiao tai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rapma hita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan natu mopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sia todi porbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua banua toru dung ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na soha tu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot di hasesan ni dosa dot di hatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tapi kema tikting namasa di huriata di bagasa saminggon. Shalom. Selamat hari Minggu madihita sahuluhuna. Tapayut-yut matiting namaragam di Minggu tanggal sia Januari 2022. Na parjolo guarni Minggu ta sadarion Minggu na parjolo dung Epipanias. Topik Minggu Yesus anak ni debata. Na paduahon kebaktian sekolah Minggu. Kebaktian sekolah Minggu mulai tanggal 19 Desember 2021 mangulon satu tanggal sia Januari 2021. Masuk mamuse di tanggal 16 Januari 2022. Na patuluhon danak nasorang na parjolo di hari Kamis tanggal 16 Desember 2021 di basa-basa tuhata do danak bawa di tonga-tonga di keluarga HN butar-butar boru si hotang sian sektor Efesus. Napa duahon di hari Kamis tanggal 6 Januari 2022 di basa-basa hotuhata dodak danak bawa di tonga-tonga keluarga J Pak Pahan boru situ morang sian sektor Kanaan hipasdo dak danaki suang songone nang natorasna na papaton titing margebagas titing parjolo nang majalo pasu-pasu pardongan sarepeoma Ferry Hotlan Simanjutak AMD Kep anak ni hala amata humala Simanjutak tubuh ni hala inata mastiur boru pangaribuan alamat nasida ke Kapung Babakan RT Onom RW nomor 33 Rawakalong Curug Depok Huriah HKBP Cimanggis Resort Cimanggis sian sektor Nasaret Dohot Oroanna Ioan Osela Marsaulina boru pangaribuan S Kep boru ni hala amata Jauhar Arifin SE tubuh ni hala inata low hentie alamat Tumanggung Jawa Tengah Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis terpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis masuk pukul 9 WIB. Na palimaon bona tahun dohot konpen pangula nagok tiki distrik 20 Deboskap
Di hari Senin 17 Januari 2022 di Patupado acara Bonataon Dohot Konven Pangula Nagok Tiki HKBP Distrik 2 Pelalu Deboskap maringanan di Huriata HKBP Cimanggis. Laos Huriata do makasuhuton ulaoni mulai pukul 10 WIB. Na paonopon kebaktian Minggu tanggal 16 Januari 2022 pukul 7.30 sektor Nazaret, Judea, Efesus, Bethlehem. Pukul 10 sektor Sion, Roma, Kolose, Korintus. Pukul 15 sektor Betani, Galatia, Filipi, Kanaan. Na papituhon pilihan bulanan mauliatema di pasahat Huriata tusude ruas nang pasahaton pilihan bulanan sahat tu bulan Januarion tuaka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahaton ganuk bulan tuhuria marhite perhalado sektor tabe. Na pawaluhon torop ni ruas nama dohoti permingguon tanggal 31 Desember 2021 410 halak. Tanggal 1 Januari 2022 125 halak. Tanggal 2 Januari 2022 372 halak. Na pasiahon ruas nama ulang tahun kelahiran 41 orang, ulang tahun pernikahan 30 keluarga. Padita Dohot Perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode tanggal 3 sampai 9 Januari 2022. Hatani debata napasi kopon las nirohamuna tarsurat di Podasia ayat 10 sada ai marhite-hite ahu gadda ari-arim jalatabba diho aka taon di ngolum. Na pasapuluhon pilihan bulanan dohot tahunan torop na pasahaton pilihan bulanan di bagasan minggon 10 pitu keluarga godangna 6.525.000 rupiah. Na pas 10 sadahon keuangan gereja Huria 30.156.000 rupiah. Pembangunan 30.832.000 rupiah. Pusat 2.571.500 rupiah. Amplop Natal 3.422.000 rupiah. Jumlah keseluruhan 47.921.500 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka piliani asa dihubungi ma tu perhalado rade dohami padinggatton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata saya dipasu-pasu tuhata mapiliani bahen sangap di gowarna. Amen. Tapuji matuhata marede mahita huhutma dison pasahaton pelean sadaa sadabi. Oh
Dame di debatana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus dohatai. Amin. Horas madihita salhutna dihita nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di bagasan suasana lasni roha do pehita di minggu paduahon di tahun 2022 tina bongotata tahun baru jala posdo rohata dina bui hita bolusota 3 hari di bagasan 2022 on jala pakilalatta ma songo dia ma dingkan basan itu hatta na ganup tiki ganup ari bui hita makilalahon aka na dinggan di tonga-tongan yaka ari-arita alani tatangi homa hatan itu hatta nagabe ujahan di bagasan jamita di minggu sedarion di minggu parjulu dung Epipanias manang nomor lapatan minggu hapapater ni debata tutonga-tonga ni portibion dohot jolma. Lukas 3 ayat 15 rodia 10 itu dohot ayat 21 sahatu ayat 22 songono madu di sini. Managam-nagam do bangsoi diripu be di bagasan rohana taringot tu si Johannes atik beha Kristusi bana. Gabe dia lusi si Johannes mana sida seluhutna ahu do tutu mandidihok kamu dot ait alaina Roma nagumogo sian ahu nah hurang tamado ahu makar hari tali ni sipatuna didihonon ni ido tuhamu to di porbadia dohot api di tangan nado purpuran payason nama pardigianna papungon do emena tu sopona ale tutungon do hurak kami tu api na soramitto. Ayat 20 ada alai uju terdidi natoropi saluhutna gabe dohok ma Yesus terdidi jaladina martangiang ibana mukap malangit jalami jurmato di porbadia tu atasna marupa songon darapati jalan masa maswara sian gijang songonon hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho ima sahatna dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapayut ihut taringot tu perdalanan ni Tuhan Yesus jala takas do tabuka do diaka di minggu-minggu nasalpu perningotata di ari hatu tubuni Tuhan Yesus jala laus mardalem mai magudang Tuhan Yesus sahat tu umur 30 tahun jala dung umur 30 tahun nima disido dibuha Tuhan Yesus mangula di aka ulauna hira 2,5 tahun ima di portibion lau papatarhon ima aka ulaun na belga marhite pangajarion marhite aka halongangan alai laos klimaksna manang na ubalgai di patu-patuan Yesus ima marhite dirina haluaon marhite silang jala hehe ibana sian namate jala ido sasitongna perdalanan ni Tuhan Yesus sian na tubuh sahat tu namate bana jala hehe sian namate jala anggota ringotu ulau ni nunga di pebuahian do marhite aka panurirang siapa dan narobi taringon na ikom masama nasi songonia te Tuhan Yesus jala nunga tabigi ate barita Natal taringot tu baga-baga taringot tu haroro hatu tu muni Yesus ditiki hitam marpesta Natal jala sada na di babua di bagasan trupukon imasi Johannes padidi boy dohonon satorbang do Tuhan Yesus
Jala ibana ma ditodo debata di nalau patu jolo ni haroro ni si baluai ima Tuhan Yesus. Jala umma di bagasan ayaton di babua bo songo dia ulau ni si Yohanes laho babuahon di nalau mangaradehon dalan ni debata. Kalau didok mangaradehon dalan ni debata asa marhite jamita do suara ni si Yohanes si di nalau mangarahon gan jolma namanangihon hatanai asa majakon manada jala dihangolu hodo nasa nabi ini Tuhan Yesus tu bagasan ulau ni Tuhan Yesus saliling di portibion odo ulau ni si Yohanes hidung bani di bagasan ayat nakiningan di bagasan ayat nahujana kiningan menagam-dagam do bangsoi diripu be di bagasan rohana taringot tu si Yohanes atik bea Kristusi bana sanga do salah manada jolma natoropi diripu do si Yohanes pedidii nagabe Mesias alania alam memang sian akajamita do hatanai boy do hono gudang do jolma nagabe Porsia jala gudang do jolma mengatusi alai lumobi gabi bertobat marhamu bauni roha. Jala termasuk do kelompok na Mas Sebelgado di zaman Yesus ima kelompok ni si Yohanes nate padidion. Ni mana majami tahun taringo tu jamita hamu bauni roha. Jala gudang torop halak ngambigi ate ima hobar tu naung di hataun siapa dan narobi ikon si Yohanes padidido. Nagabe patu jolo ni Tuhan Yesus asa ditanda. Nah hidung bani di ayat makiningan di dok managam-nagam do bangsui diripu be di bagasan rohana taringot tu si Yohanes atik bea Kristusi bana diripu halang bah odo mukira Kristusi odo Mesias anak sian akahatanai sian gudang ijol manaru na marhamu baun pertobatan batorob jol manaro sia Jerusalem sia Judea dia akapigaluat manangihon hatani si Yohanes ale ahado na si berengotta di bagasan ngulu ni si Yohanes di son atik pe ibana di hapo si joma godang lapatan na halak na Porsia mangihuton ibana aledang di ahuton pakapo sini jolma itu ibana tu dirina ombro na parcu ai buido didok si Yohanes molo diokui hal alani jagona alani hebatna alani na berkuasa ibana lo makataun hatana didok ibana tutudo audo Mesiasi ale dangulu si Yohanes padi madoki alania ala di boto ibana do ahado ulaonna. Dia mengetahui apa tugas yang diberikan Allah bagi dirinya untuk membawakan orang-orang untuk percaya kepada Yesus. Asa Porsia si baluai. Aidi bagasan Yesus Kristus sido napatu bahon imana didok haluaon nama notong di bagasan ngoluni colma dang si Yohanes. Omatong hebat nate. Boido didok si Yohanes no audui asugari dia auto tu dirina audui Mesiasi asa boi bana populer istilah waengo ali dangulu mana di sini sa hebat ni aha didok kalak tu dirina sa godang ni halak mamereng ibana yang sangat simpatik di bagasan dirinya manang keistimewaan di ibana aledang dibuan ibana dinalaho tu dirina ale itu dia do tutuhani do dibuan ibana geriana didok di bagasan ayat ini kinangan gabe dia lusisi Yohanes matuna sida saluhutna audo tutu mandidihon hamudot aing ale naroma nagumogo sian ahu na hurang tamadu ahu makar hari tadi dimpatna di hononi ido tuhamu to di porbadia dota harum makar hari patni si batuna pe dak tamau di sini luar biasa teh serek ni rohani
dohot konsisten ni si Johannes berdiri te. Dangulu ibana manggoari dirina na ubulun sian Tuhan Yesus. Memang gudang na sumanada Yesus ditigisi ido pe. Alai di sido di hamu manami do nami. Molonunga do hape hita toktong tangi jala marsi hohot kita di bagasa Tuhani dan ngulu di mana membuat tu dirina. Bangulu. Lah song sahebat-hebat ni dia tetap do ibadah ditiup Tuhan itu, Yesus itu naga bisi palua hita dan naau di sini. Jalan di sini tadi dah sebutullah gobar di ngulu ni akan aporsiai do ate. Dan gabi au ubal ke si Johannes di akayat nasib. Alai iko Kristus itu na ubal ke si nau. Dada ikon au na terida di ngoluku. Alai iko Kristus itu na ubal ke terida di jolo ni jolmai ate. Imana di dok hasere po ni rohai di bagasa ngulu ni jolmai. Asugari gijang rohana. Dokonon nama alani au namai gabi porsea. Mungkin didok nang alani au namai gabi manada jolma itu Yesus. Sudah teh na didok ibana. Didok iman nah hurak tama duau. Nah diamu aka nahina hulungan sebagai dia kita mangatusi di dalam membuat derita tua rupa ni Yesus. Sedia bidang jala sebagas dia kita membuat nasa nata ula, nasa nata dapur, nasa nata jauh di bagas ngoluta, asa marsangap holan tu Yesus itu di bagas ngoluta. Aduh, udang lu colma, marsangap ibana, boy dapat ibana akan adengkan halupian. Ale dang gabe marsangap Tuhan ini di buani mana di bagasan ngoluna ale di bani mana mah hasangap pun di bagasan diri ale terbalik dong si Johannes ikon ibana dong na tarida dang na awat jala odo nanang si hangul honot ta ya te jujur nang di ngolu taong boy do hita kadang-kadang kecewa do hate memang dang nambaduk dia asipata ngolo nasa nabi na ini banaeng manyan adong nian jolma na memuji iba contohna kan ngolo maro iba marede contohna banaeng manyan adong manyan memuji iba memang sipata molo puji-pujian perlu do nian dihitate kan ale molo suadong do puji-pujian pitor songna kurang do pakilan tada do dangaron ada dak boleh dia deh molo dangadong halak na memuji molo contohna baga du iba songol kita manjo nambar baru kan baju baru do dia mula songona suadong na memuji ba Peter songona na wado na hurang do argani bajuon tar songoni majokan mana sasak ni bana hurang baga do na kiluaran nasian dia do pe di rohani jolma ale mula de do ini macam tetes do bah ala inangin tersongalas do memang idun yang kebutuhan kita jolma ale mula jojo di ngoluta nakpe tadi dah keistimewaan lima alat gudang lu nasu memuji waduh sikap ni ngulutong atau sumur nama dah ngalung beta tu suadu pakilannya kejolmol ngaibe mulai nasugut satu harian olah na di salon do asal lemes do sude apa tuk suadu nama doki tu ibe songoni songona hurang dua teh alai dak pula dia mau kamanginang ubel gedo ima pemujian ni debata naso tabigi ya te di ngolut tau manang ahabi nak pola kecil prasat ya te ulu si pada mambena dingkat pe ulu si pada dang di hirana so di tangiun halang ai dia do suadung na madok iba na burju iba na wado tahe kan adung dui gabe songona urang dang be baheno be suadung tu pedi tau pe suadung lido nanggau na songono dunin na baru bereng dosong suarong datang tak boleh dia nih ala memang porsi do kita na tahu dahon tu dia do tu hasana poni de bataro song si Johannes hulahon doi asa patu jolo asa marsangap de bata di tonga-tonga nih jala ingok mah di hamu manami di nanami molo de batado na taha porsiai
na uboto na sanatabayani na dinggani ubal gadu yamang inang ubal gadu yang gojol maon boy do na burju umpama na dingga tabay sonari holan bulan naro dang aduk tabayang ato mak akahado ina termoru do akasi palesem doi tersongoni do jolma dak songona jului mak ayo gojol ma do ate anggo tuhani dang otik menang belga manang pena taula anggo memang laho batu jolo jala dina laho manotas aka ulau ni debata di tonga-tonga ni portibion itu sangat berharga di ngolut tau nate. Jadi odo nilai haserepo ni rohate idem banyak dia kah di haserepo ni rohani si Johannes nakini kan kabe dia si Johannes batu nasida au do tutu namba di diok kamu dot ai alena sogu alena Roma na gumugu sian ahu na orang tamado ahu makar hari tali ni sipatu na orang tamado pe di do iban apa nggak gudang jolma mangihuton jala gabi bertobat binain nai napa dua hong ditiki namar jamita Tuhan Yesus di suara hon di sidoro adung Yesus gabe dia 20 nak ale uju tardidi na toropi seluhukna gabe do ma Yesus tardidi jaladina martangiang ibana mukap malangit jala mijur mato di porbadia tu atasna marupaun songon darapati jala masa masuara na siak gijang songonon hodo anakku haholongan ni lomo do rohaku diho adong do sipata ayaton saya dipakai hurang do pas pangatusion ay buasa songoni di bantuan Yesus tardidi ibana di sonate kan gudang dua ka pemikiran sebetulnya memang di zaman ni si Johannes tadani pertobatan tadani nama nadadi ni jolma iko dididi hodo di aik Jordan tanda pertobatan rodo aka soldadu aka si jalobeo namar bertobat tutu do tahe iko bertobat do lau majakot asa tarjalo hita pasu-pasu ni Tuhani asa tarjalo hita halu anak siwa Tuhan Roma Tuhan Yesus dihutuk di puasa ikut terdiri bani sada nilai na kiningan asing sian na ser ni rohana perjulu pinat orang baduaun iman di dok keteladanan asa di bereng colmai do lapatan na Jesusi dan napa tibu-tibu diri keteladanan jala memang molotasi dia teh sian awal pe anggo Tuhan Yesus di patuduh hodo keteladanan ibana atik pe ibana debata gabi colma bayako kamu majo ditiki berita akan Natali Allah menjadi manusia merendahkan diri odo keteladanan takulani ditiki Tuhan Yesus mangula di portibion barap do ibana aka halak perdosa rak mangan akan namet medak sepele ibana akan namali di leon mangan nah halak na hurang pasti di ngoluna di bain pos ni roh akan namar sahid di pamalum do umay ulau ni Tuhan Yesus sate di bagasan ngolunai di bain ibana do nadinggan di tonga-tonga ni ngoluna asa ditanda jolma lapatan nah odo keteladanan di lo ni coba ay boy do Tuhan Yesus ngabe ngaro porion ngai tadahamu beda pokokna malua mahamu ba pokokna lau mahau tu banua gijang muse ay boy di bayar Tuhan Yesus ale asa ditanda jolma ido tutudu ape ibana debata nagabi culma di batu duhon do hasere poni rohana keteladanan tiruan ibana olo do ibana debata rap doh jolma iate yang di zaman waengon ngajaran kadang-kadang songoni mau lo ngetibo pangkatna prestisena hudulenna oh dang boy banggo anggodang apalah betul-betul lo lapatan na ibana jongjong dia ka asing sian akadongan nai songona hurang do pakerasan nate contohna alania alananga natibu di mana pejabat anggo Tuhan Yesus dang ngulu songonia te bereng mah di dapot na kahalak na perdosa amit met do
akan auto ima di dapat ni mana dia tahu katanya ima kita dena udah pelayanan nih di tengah-tengah nih Tuhan Yesus di patuduhon ulana jadi ahma nataida namasa di bagasi dung tardiri ibadah di bereng akan atoropi ahma masa di si gabe Roma suara nagogo Roma to di porbadia tu atas ni Tuhan Yesus marumakon songon darapati jala masa suara na sia gijang songono do hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho halak na di bagasan serep ni roha petuduho na dengan ningoluna gabi adong ma sada suara na di son hodo anakku haholongan dok lapatan na halak na manggula songoni di hamu akamanami do inanami haholongan ni debata dui idu di halomor rohani debata akan serep meruha na gabi tiruan na dengan tu saluni halak odo na halak na didok na gabi haholongan ni debata jala didok lomodo rohaku diho masai tabudu ate molonunga di haholongi hita jala lomo rohani halak mamereng hita kan tabudu ate tarima-rimang ima mulu adung joma dah mulu asal baju pang dot ho eda tersongona menak do rohaun tung na marbeda pise jewu pitersongona abane tung dame do apalagi hu bereng ma penampilanmu amang lomo do roha sederhana na to na tersirat di bagasan ipola di bagasan ala memang dipatuduhon nading gendo dingol taon songuni do di hamu amanami do nami ulah humadinggan sirip rohata jelebui kita patudu nading dingol taon na di si gabe haholongan ni debata do kita jalalomodo rohani debata mamere kita luar biasa teh haru jolma bangga iba sifat adung do akadongan manang halak adung amang padita anggo bereng do gateng ni ba memang tersongona tebudo ang boy songoni mah dapat di baheduan akahelak kudo dia pamana terus bangga do songono dua peta hiba bagai dua peta hiba kan bangga dua peta ayakku maju apalagi di hamu ate songoni ate apalagi Tuhani mamereng alani pangalahotai holong do rohaku diho jalalomo do rohaku diho ali balik semulu di rohani debata kecewa dua tung 2020 saya songoni mah pangalahum ali 2022 lem tambah jongir wama hoholongan ni debata hita te jalalomo rohatta romo rohani debata mereka kita ali ang gusto nau madok di hamu ka amanami na dison ba pos marohamuna teh molosan ile kita tok-tok di bagasan ni roha serep ni roha don akalana asing lomodo rohani Tuhani jala haholongin debata do hamu salutna amin aido anggoido porsea maham ne tahun 2022 on haholongan ni debata do hita lomodo rohana molo taparangehon imana kidingan nani dok ni debata di hita te molo nunga holong do rohani debata mamereng hita apalagi kita bahan ni hita na manguluon nangalani nakini na upatuduon akan huli akan di perdagingotai olo do romo rohani do betul do opu di siadui amani siadui nak pemersai anak konai tiger dui mana lo mengadupi porsia dui mana lomodo rohani debata mamereng pangalahon si songoni ate jala molo holong do rohani debata songoni pamalumon ado yate lenon nado akan uli nadengkan songoni do ningolut tau nate jadi pos rohata di ngolutta songon di jamita de son ala memang di patul si Johannes do sada serep ni roha ikon gumbodang ikon usangap jala ikut tabuan do sendirina ikut marsangap debata jala ido nagabe haholongan di debata hita jala lomodo rohana
mamereng sudi halak mangulahon ima nani dok ni debata dihita salutna. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan dibata mau lihat godang di sompan rohanami Tuhan. Dia apalah minggu sedarion minggu kedua hon di tahun 2022 di paborhat kami ada Tuhan. Ikon haholongamu do kami. Jalalomoro hamma merek kami. Salilek kami Tuhan. Tok kami marsi hohot di bakasan hapor seaon. Petuduhon ngolu namar serep ni roha. Jala gabi tiruak kami. Dia ke ulan-ulan na denggan. Gabi hamulaon di kuarmu. Papos marohan nami Tuhan. Ahape nanang boluson nami. Ala nunga dihaholongi hodo kami. Lomo roham mamerek kami. Ikon gabi gok pasu-pasu kami di bagasan tawanon. Ale Tuhan dihamuliat rohan nami nang hubulus kami dia ka ulaon 3 hari di tawanon. Ala ni buanon nami Tuhan. Dia kana masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Parjulu ale Tuhan dia alas rohan nami. Saluhun ale Tuhan. Ima nang di basa-basa kodo. Dana bawa. Tu keluarga ni haen butar-butar bursi otang dohot jepak pahan bursi tumorang asimaroham haholongam mumma ya nakon naung pinasahat mo tunasida leon hahi pason asa gabe anak namar bisuk jadi halomoani rohani roham mali Tuhan di ngoduna sosongon itu buanon nami di anak ni huriam mali Tuhan buruni huriam. Nah nang majalo pasu-pasu perbagason peri hot lan simba jutak dohot yoan yo sela marsaudina buru pangaribuan asima roham pasu-pasu manasida jala parade mangulu nasida asa gabe terpasu-pasu nasida haduan di ngulu nasida siganopari diaka ari pamasu-masuoni saya homat totong pasi kopon nadinggan naudi disude akan narikoti di ulaon nasida. Nasida ali Tuhan di halas rohan nami naung di tongon distrik 20 welu Deboskap huriam HKBP Cimanggis gabe nama kasuhuton di bona tahun distrik 20 welu Deboskapon laos kompen pangulan agok tiki ali Tuhan rap keluarga di son makalason di tobaru ali Tuhan dohot launching pembukaan tahun kesehatan di HKBP 2022 di huriam HKBP Cimanggison. Sada basa-basa pasu-pasu na belga di huriam malan. Alani joluani masaluhut nali Tuhan di bagasat todimi. Asa gabi pasu-pasu ulauni saluhut na. Asap terpasu-pasu salu ngulunami ruas ni huriam HKBP Cimanggison nali Tuhan. Di nalo mandalani sudi aka ulau nami pos rohanami di bagasani akan narikot aka si patupau pos rohanami Tuhan na basa do wali Tuhan lau patupahon di bagasan asini roham lo si dua buah nami ali Tuhan dia karuas ni huram nama ulang tahun kelahiran ulang tahun pernikahan saya lamar masuk mahwali Tuhan di ngulu-ngulu nasida baik di pribadi nang keluarga tabai hai pason nang las ni roha hasedaun di tonga-tonga ni keluarga lo si dua Tuhan upasatami saluhut akaruas ni huria malai Tuhan napa sahaton las ni rohana hamulia teonna ucapan syukurna lumobi persembahan pilihanna di tonga-tonga ni huria malai Tuhan marhiti aka pesta Natal marhiti aka persebat baru nang keluarga do lana asing ali Tuhan sude na ali Tuhan alani basamido dada alani gogo do sangat nami jala pos rohanami Tuhan di saluhut nai homa tok tong ali Tuhan nama usehon na duminggan muse tu sude ruas ni huriam ali Tuhan sian banua kicangi marhite aka ulau na denggan marhite haki pason marhite las ni roha do sonang lau mangula dia ka ulau nami ruas ni huriam pos rohanami ali Tuhan marhiti hatam di sedarion ikon haholongamu dohami songon akayana komu jalalo mo roham merek kami ali Tuhan ala tok kami serep rohanami
jalahulahu kami hobartu lomone roham. Mau liate madi hoale Tuhan di salut nai naksongnya le Tuhan nang di hamina pungyon ati gudang do hami gudang di bagasan akar ragam parukilon manang pergumulan hidup pos rohanami Tuhan babua hodo ale Tuhan di batanami jala hodo amanami nama kaulongi hami leonomu dadan haluar sian saluhut aka parsorion parukilon molotung namar sahid deon hamalumon ale Tuhan akai anak pun nami manang dia di rumah sakit lehum male Tuhan jama mana sida le Tuhan marhite mudar mule Tuhan asa malum salut nai jala boy marsonak-sonak kami Tuhan lo mangula dia kaulan nami mau lihat ma dia oleh Tuhan paborhat mahami siam bagas joromon male Tuhan mangululan nami marsugut di bagas sonang ni roha jupang ama kapasu-pasu na gudang las ni roha dau sian akabat-abat parmaran jalabui mahamele Tuhan toktong dinalahu mamuji-muji pasakapun guarmu nabadia tangihum mateng yang namian Tuhan hola nama ngason goan Yesus Kristus martangi yang kami tuho amin tasabuk mahatan itu hatan nata jalo di bagasan tikion taleom mapiliata marhita nama redehita nomor 200 sia ayat sada rodi ayat mangihut
batangnya kemah pilihan nata pasahat di bagasan tikir martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani saluhut silaluhon na dinggan. Dot nasa uli basa na maliutus. Upasatami masya nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo magabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jara ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon bati buluhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang isiyon hon mi tuhami. Asalam girgiri hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata amaniaka hati uron haroroan niaka dinggan basa na maliutus. Mauliate rohanami tuho ala di papatar horo holong do asini roham. Marhite-hite sian pangalehonmu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Gabi jolma humopopami. Widahami sian godang ni holong ni roham. Dang na hasuhatan bidang na dot gajang na. Dang na terdodo bagas na jaladang na terdungdung tibuna. Ope pujion nami maho. Ala di pabicar hodo barita na uli tuhami. Asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Saya si maroham sodangi mahami. Lehong matodim patiur hon rohanami. Asa torang widahami habal gaummu do panodang nasian hoi. Saya lehong mahami tu anakmu bahen upa ni halujaon na. Ala ni tinaon na hangaluton humapapahami. Asa masohot tami mangulaon dosa. Asa burju jala daulat tami marroha. Babua mauliati ni rohanami. Saya sungguh lima huriam. Asa olo mangalehon rohana do artana be bayan silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabarita nauli tu halak si pelebegu. Do parugamona asing asa marongoman na sida Roma dapoton panoldang nong bicarin. Saya lehon hiras ni roha tua kapar barita nauli. Asa hatop rarat barita nauli tu ganuk huta na di tanoon. Saya bahen, saya lehon hapis taran sian ho tua kapanggonggomi dot akaraja. Tua kasuruan na pinabakit na. Asa dot nasi dapat yuron dalan ni barita nauli. Saya pauduk maroha nasida. Asa rap hami manguloi paretani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia amanami na di bunagijang. Say pinarbadia magwarang. Say Roma harajaumu. Say sauk malo mandiroham di bonatongaun songon na di bunagijang. Leong matuhami sadarion hangudua siapari. Say sama dosa nami song panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugion tu pangujunan. Palua mahami siam pangagong. Mahamu di bagasan dame, jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohanami daho. Di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma
damena tutodim. Mulia tema di Tuhata di bagasan tikion boy hita bolas marparsa orang di bagasan hata ni Tuhata nunga hita tapuji Tuhata nunga tajalo hata ni Tuhata jalan nunga tajalo pasu-pasu ni Tuhata alani saya lamar masu-masu ma Tuhani tu bagasan nguluta do diaka ulautai jalan laos di bagasan tikion di hamiaka nama kubasi di ibadah Arianon imasian song leaders dohon organis sok-song ini nangaka perlalu ni huria do hamisa diri uluani HKBP Cimanggis pasatu hita saluna selamat hari Minggu madi hita saluna Tuhata mana masuk hita horas ya. Jadi tong mahita di bagasan prokes hita unang berkerumun hita jalan siat julun hita boleh hita keluar. Maho para si roha sai pagir rohako mangeneho dengan basa nilehono diawo kiruaku masuruan mangeneho sangapi puji hongu mojahoba partano bako aki nabalua nonton diku alahago gondi mostro hartu boanonu diri kondu sundui Jesus ay lului au ating pangaliluan adik ko doa nama